Ирхи хӑна. Пирӗн вара ирхи хӑнапа паллашмалли самант та ҫывхарчӗ, анчах та хӑнапа паллаштариччен ҫакна каласа хӑварас килет. Ӗнер, ака уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче, пӗтӗм тӗнчипех ача-пӑча кӗнеки кунӗ пулнӑ. Вот ҫавӑнпа та ахальтен мар эпир паян ирех ачалӑх пирки калаҫатпӑр. Пирӗн хӑна та ача-пӑчасем валли ҫырать. Сахал мар ҫырать. Унсӑр пуҫне, паллах ӗнтӗ, вӑл пурин валли те, пурне те савӑнтарать. Ача-пӑчана анчах мар, ҫамрӑксене те, ҫитӗнсе ҫитнӗ ҫынсене те. Пирӗн патра паян чӑваш халӑх поэтесси Альбина Васильевна Юрату. Ҫапла сывлӑх сунатпӑр сире, Альбина Васильевна. Ырӑ ир, юратнӑ тусӑмсем, ырӑ ир радио итлекенсем тата телекуравҫӑсем. Паян эпир ир-ирех палӑртса хӑвартӑмӑр, ачалӑх пирки калаҫатпӑр. Вот эсир ача-пӑча валли нумай сӑвӑ хайланӑ, эпир кун пирки пӗлетпӗр. Паян та эсир пушӑ алпа мар. Ҫапла. Акӑ эсир умра кӗнекесем те выртаҫҫӗ, куратпӑр. Вот мана питӗ кӑсӑклантарать, еплерех-ха эсир ача валли ҫыратӑр? Мӗншӗн тесессӗн, ман шутпа, ача валли ҫырасси вӑл чи йывӑр ӗҫсенчен пӗри. Мӗншӗн тесессӗн эпир ӳссе ҫитӗнетпӗр те ачалӑх пирки пачах манатпӑр. Сайра хутра кӑна аса илме пуҫлатпӑр. Тепӗр хутчен ҫав авӑра чӑмма вӑл ҫав тери йывӑр ман шутпа. Тӳрех каласа хӑварам, ҫак кӗнекесене эпӗ пан ахаль илсе килмен. Эп сире парнесе хӑваратӑп. Эсир пулас аттесемпе аннесем, сирӗн хальлӗхе ҫуралман ачасем кайран ӳссессӗн чӑвашла калаҫма вӗренсессӗн эпӗ ҫырнӑ сӑвӑсене вулаҫҫӗ пулӗ тетӗп, пӗрре те иккӗленместӗп. Ачалӑх пирки калаҫас пулсассӑн вара чӑнах та ачасем валли ҫырасси вӑл чи кӑткӑс япала тейӗпӗр. Мӗншӗн тесессӗн ача валли ҫырнӑ чухне ҫак пурнӑҫ ҫине ача куҫӗпе пӑхас пулать, ача чунӗпе пурӑнас пулать, ача мӗн шутланине, вӑл мӗн кӗтнине, вӑл хӑйне мӗнлерех тытнине, вӑл ҫак пурнӑҫа еплерех йышӑннине пӗтӗмпех ача чунӗпе сӑнласа памалла. Унсӑрӑн сана ача вуламасть, йышӑнмасть, унсӑрӑн вӑл санӑн тӗнчӳне кӗреймест. Ҫавӑнпа та паллах ӗнтӗ тепӗр чухне утмӑла ҫывхарса пырап пулсассӑн та хамӑн та ачапча пулма тивет. Ирӗксӗрех ҫавӑн пек ачапчаланса катӑн та. Сӑвӑсем ҫырасси вӑл питӗ хӑйне евӗрлӗ пулӑм. Эпӗ ытларах ӗнтӗ пурте пӗлетӗр эсир ахаль-ха. Аслисем валли ҫыратӑп, юрӑ сӑмахӗсем хайлатӑп. Ҫавах та пӗррехинче ман пӗр тусӑм мана ачапчасем валли сӑвӑ ҫырма сӗнчӗ. Кӗнеке кӑларса пама пулчӗ. Вара эпӗ хӑтланса пӑхас-ха терӗм. Чӑнах та тытӑнтӑм та пӗр ҫулталӑк хушши ҫак кӗнекене хатӗрлерӗм. Хам та ачапча пулса карӑм. Мӗн тери йывӑр иккен вӑл ачасем валли сӑвӑ ҫырма. Манӑн пӗтӗмпех ҫӗнӗрен ачалӑха аса илме тиврӗ. Хампа пулса иртнӗ пулӑмсене тепӗр хут таврӑнса ҫав пулӑмсем ӑшне, ӳкерчӗксем ӑшне кӗрсе кайса ҫавӑнти кашни саманта аса илсе атте-анне унта туссем, юлташсем манпа мӗн пулса иртни ҫавсене веҫех хам витӗр тепӗр хут кӑлартӑм. Апла пулсассӑн ача пулма пӗрре те ҫӑмӑл мар. Пӗрре те ҫӑмӑл мар. Ача пуласси вӑл чи йывӑр професси. Ҫапла пуль, эпир вара малалла та кун пирки калаҫӑпӑр-ха. Пирӗн вара пӗчӗк тӑхтав, тӑхтав туса илмелли вӑхӑт та ҫитрӗ, туссем. В Театре оперы и балета 21-й международный балетный фестиваль. 4 апреля премьера балета «Жизель». Шестое – «Баядерка». Седьмое – «Спящая красавица». Восьмое – «Золушка». Девятое – «Гала-концерт». В главных партиях солисты Большого Мариинского театра, Московского театра «Кремлевский балет» и ведущих театров России «0+.» Первая оптическая компания объявляет честную скидку 20% на контактные линзы Air Optics Aqua. Скидка действует до 30 апреля 2017 года во всех салонах первой оптической компании. Подробности по телефону 57 39 13 и на сайте 1optic.ru. Всего один день. 21 апреля город Чебоксары, ДК тракторостроителей. Не упустите шанс увидеть концерт прославленного ансамбля танца «Казань» с участием звезд эстрады Татарстана. Телефон для справок 51 25 20. Мартӑн 17-мӗшӗнчен «Золотой дракон» цирк пурне те Мегамол суту-илӳ ҫурчӗ умне «Эволюция хищников» ҫӗнӗ программӑпа йыхравлать. 6 апреля очаровательная Диана подарит зрителям свой сольный концерт «Все лучшее для вас», который состоится в 18:30 в ДК тракторостроителей. Только лучшие хиты и премьеры новых песен. Не пропустите. Телефон кассы 51 25 20. Отличные студенты. Самые яркие представители учебных заведений столицы Чувашии сражаются за звание лучшего. Смотрите программу «Отличные студенты» в эфире национального телевидения Чувашии каждый вторник в 20:30. Участники проекта: Чебоксарский медицинский колледж, Чувашский государственный университет имени Ульянова, Чебоксарский филиал Российской академии народного хозяйства и государственной службы при президенте России, Чувашская государственная сельскохозяйственная академия, Волжский филиал Московского автомобильно-дорожного государственного технического университета. Партнеры проекта: Первая оптическая компания, фирма художественных промыслов «Богатыри». Бегать или убегать? Защищать или нападать? Воспитание определяет, кем быть. Достойным человеком или преступником. На какой стороне быть, решать тебе. Это твой выбор. Ирхи хӑна. Туссем, паян пирӗн патра хӑнара Альбина Васильевна Юрату. Ҫапла. Чӑваш халӑх юратнӑ ҫыравҫи тесе каламалла тесе тӳрлетрӗ вӑл мана ҫапла. Килӗшетӗп, мана халӑх юратать пуль тетӗп, мӗншӗн тесессӗн яланах тӗл пулусене, тӗрлӗ-тӗрлӗ мероприятисене чӗнеҫҫӗ. Кунсӑрӑн пуҫне библиотека ӗҫченӗсем мана питӗ юратаҫҫӗ. Тата темшӗн жюри членӗ пулма та шанса параҫҫӗ. Пирӗн республикӑра ачасем питӗ нумай хитре, илемлӗ, туйӑмлӑ сӑвӑсем ҫыраҫҫӗ. Вӗсем тӗрлӗ-тӗрлӗ конкурссене хутшӑнаҫҫӗ. Ҫавсен ӗҫӗсене хакланӑ чухне вара эпӗ вӗсемпе пӗрле хам та ача-пӑча пулса каятӑп. Эсир вара ачаранпах ҫыратӑр-и? Ҫук, эпӗ ачаранпах ҫырмастӑп. Эпӗ хамӑн пӗрремӗш сӑвва 22 ҫула ҫитсен тин ҫырнӑ. Эпӗ ачаран журналист пулма ӗмӗтленнӗ. Пӗрремӗш хут ҫавӑн пек чунра юрату хӗлхемӗ ҫунма пуҫларӗ те ниҫта чиксе хума пӗлменнипе ҫав туйӑма хуравсӑр пулнипе эпӗ вӗсене шурӑ хута шанса патӑм. Паллах ӗнтӗ чи малтанхи сӑвӑсем вӗсем юрату ҫинчен пулчӗҫ. Ҫавӑнпа та ҫав сӑвӑсем вӗсем каярах аппа аллине лексе кӗнекеленсе тухрӗҫ. Паян эпӗ 28 кӗнеке кӑлартӑм. Вӗсен калӑпӑшӗ тӗрлӗрен ӗнтӗ. Ак пӗчӗкки те, пысӑкки те пур, хулӑмпи те, ҫӳхи те пур. Анчах та унта пӗтӗмпех манӑн пурнӑҫ, манӑн туйӑмсем, манӑн шухӑшсем, манӑн ачалӑх, манӑн ӗмӗтсем. Пӗтӗмпех унта, пӗтӗмӗшле пӗр сӑмахпа каласан, пӗтӗм пурнӑҫ. А ачапчасем валли ҫырасси вара нумай пулмасть, темиҫе ҫул каялла анчах пуҫланчӗ, ӑна паҫӑр каласа хӑвартӑм ӗнтӗ. Вот, Альбина, калар-ха, паянхи кун чӑнах та ҫыравҫӑсене йывӑр пек туйӑнать мана. Ҫыравҫӑсен пурнӑҫӗ пӗрре те ҫӑмӑл мар пек туйӑнать. Мӗнле туян вӗт-ха эс мана? Паянхи кун. Паянхи кун вара эсир мӗнле-ха вот ҫапла чун хавалне упраса ҫӗнӗ сӑвӑсем, ҫӗнӗ хайлавсем хайласа ҫав вӑхӑтрах тата пӗр-пӗр ӗҫ те ӗҫлеме тивет пуль сир? Эпӗ виҫӗ ҫул пенсире. Апла пулсассӑн та эпӗ тем тума та ӗлкӗретӗп. Ҫамрӑксен хаҫачӗ валли ятарлӑ материалсем ҫыратӑп. Унта эпӗ пӗр полоса тытса пыратӑп. Аленӑпа та унта тӗл пулса калаҫӑпӑр-ха пурнӑҫ малашне. Ҫавӑнпа та каласа хӑварас килет, санпа унта интервью тухнӑччӗ пулмалла иртнӗ номерте. Пӗр хуплашка унта эсӗ пӗтӗм шап-шурӑ шӑлсене кӑтартса шӑкӑранчӑк кулса тӑратӑн. Унсӑрӑн пуҫне ҫав чуна уҫса калаҫар рубрикӑсӑр пуҫне эпӗ ЮТВ телеканалпа ятарлӑ кӑларӑм тытса пыратӑп. Унта Анатолий Никитин композиторӑн пултарулӑхӗпе куракансене паллаштаратӑп. Кунсӑрӑн пуҫне ӗнтӗ тата питӗ нумай ҫын пек сӑвӑсем ҫыратӑп. Юрӑҫсем мана канлӗ пурӑнма памаҫҫӗ, шӑнкӑравласах тӑраҫҫӗ. Тематикине паллах вӗсем хӑйсем суйласа тупаҫҫӗ. Вӗсене атте-анне ҫинчен те, тӑван ҫӗршыв ҫинчен те, тӑван чӗлхе ҫинчен те, вӗсене мӗнле калас, тӑванлӑх ҫинчен те сӑвӑсем кирлӗ. Вара эпӗ ҫав вӗсем мана панӑ кӗвӗсен хумне путатӑп та кунӗ-кунӗпе ҫав шухӑша путса, ҫав туйӑмсемпе эйленсе вӗсем валли сӑнарлӑ сӑвӑсем ҫырса пыма тӑрӑшатӑп. Анчах та пуҫа кантарас та пулать вӗт-ха. Кантаратӑп. Нумай пулмасть анчах темиҫе кун каялла эпӗ икернелӗх Казахстана пӗтӗм тӗрӗк халӑхӗсен Навруз байрамне кайса килтӗм. Унта 17 ҫӗршывран килнӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ халӑх ҫыннисемпе паллашрӑм, сӑн ӳкерӗнтӗм, чуна уҫса калаҫрӑм. Хампа пӗрле ҫамрӑк юрӑҫа Тутар Республикинче пурӑннӑ, халӗ Шупашкара куҫса килнӗ, ятарласа музыка пӗлӗвне илнӗ Вероника Пинеслуна илсе кайрӑм. Пире мӗн тери лайӑх кӗтсе илчӗҫ вӑл. Казах ҫӗрӗ ҫинче чӑвашла юрласа ҫӳресе унти халӑха хӑйне юраттарса пӑрахса чӑваш тумӗ тӑхӑннипе, чӑвашла калаҫнипе, хӑйӗн сӑпайлӑхӗпе пӗтӗм чӑнах та пурне те килӗштертерчӗ. Эпир вара ӗнтӗ паллах унта мӑнаҫланса ҫӳрерӗмӗр хамӑр чӑваш пулнипе, хамӑр чӑваш чӗлхине пӗлнипе, хамӑр ӗнтӗ чӑваш тумӗпе. Пире пӗр пытармасӑр каласан питӗ-питӗ-питӗ юратрӗҫ. Пирӗнпе питӗ нумай сӑн ӳкерӗнчӗҫ. Аван, аван апла пулсассӑн. Паян вара эпир ытларах ача-пӑча литератури пирки сирӗнпе калаҫасшӑн-ха. Тен, эсир пире хӑш-пӗр сӑвӑсемпе те паллаштарса хӑваратӑр? Тен, хисеплӗ радио итлекенсене те, телекуравҫӑсене те. Паҫӑр мана ҫавӑн пек ыйту патӑн, чӑнах та кӗнекесем кӑларма йывӑр пуль тесе. Паян мана анчах мар, ҫак хамӑр тӑван ҫӗршывра пурӑнакан ытти сӑвӑҫсене те кӗнеке кӑларма питӗ йывӑр. Мӗншӗн тесен эпир кӗнекесене ытларах хамӑр укҫапа кӑларатпӑр. Эпӗ ӗнтӗ пенси укҫине те унта усӑ куратӑп. Спонсорсем шыратпӑр. Кӑларнӑ кӗнекесен питӗ пысӑк пайне эпир парнелесе пӗтеретпӗр. Ҫавӑнпа та сутма та тивет. Мӗншӗн тесессӗн ҫӗнӗ кӗнеке кӑларма укҫа кирлӗ вӗт-ха ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та ман ҫавӑн пек калас килет. Тархасшӑн пире юратӑр влаҫра ларакансем, пире кӗнекесем сутма ятарлӑ пӳлӗмсем уйӑрса парӑр. Эпир вӗт-ха тӑван халӑхшӑн питӗ пӗлтерӗшлӗ ӗҫ тӑватпӑр. Эпир тӑван халӑхӑн чунне пуянлататпӑр. Эпир чӑваш литературине, чӑваш чӗлхине, чӑваш культурине ӳсекен ӑрӑва паратпӑр. Эпир чун пӗтӗм илемне, хамӑрӑн шухӑшсене, сӑнарлӑха, хамӑрӑн ҫак тӗнче курӑмне пӗтӗмпех тӑван халӑха парассишӗн ӗҫлетпӗр. Ҫавӑн пек вӗт. Ӑна пурте пӗлеҫҫӗ. Халӗ вара сире ачапчасем валли ҫырнӑ пӗр-ик сӑвва хаваспах вуласа паратӑп. Куҫлӑха тӑхӑнам-ха. Хӑшне вуласа парас-ши? Кунта ман анне ҫинчен ҫырнӑ сӑвӑ пур. Анне ӗнтӗ вӑл пирӗн чи ҫывӑх ҫын. Вӑл пире пурнӑҫ парать аттепе пӗрле. Ҫавӑн пек вӗт. Ҫавӑнпа эпӗ аттепе анне ҫинчен вуласа парас пулӗ. Ҫак анне ҫинчен ҫырнӑ сӑвва. Тимлӗн итлетпӗр эпир. Валентина Кузнецовӑн хӗрӗ Юлечка пӗчӗккӗ чухне, пиллӗкре чухне юрӑ туса халӑх патне те ҫитерчӗ. Паллах ӗнтӗ сӑвӑсем вӗсем ытларах юрӑ урлӑ халӑх патне лайӑхрах ҫитеҫҫӗ. Анне. Ир-ирех тӑрать анне. Ирхи шуҫӑм куҫӗнче шӑварать чечексене, ӗҫ вӗрет ун аллинче. Тутлӑ кукӑль пӗҫерет, сиплӗ чей вӑл хатӗрлет, кушака апат парать, пуҫӑмран мана шӑлать. Юрататӑп аннене, мухтанап унпа чунра, пулӑшатӑп аннене, пуҫтаратӑп кил-ҫуртра. Эс, аннеҫӗм, ларса кан, ал-уру сыв пултӑр сан. Эпӗ санӑн ик аллу, чи илемлӗ йӑл-кулу. Кунта атте ҫинчен те сывӑ вырманӑн. Хальлӗхе ӑна юрӑ туман, анчах та кӗтсе пурӑнатӑп. Ир пуҫласа мӗн сӗм каҫчен эс вӑй хуратӑн кил-ҫуртра. Ҫук, ӗҫлеместӗн эс пӗччен, ачу-пӑчу пӗрмай ҫумра. Ӗҫе вӗрентрӗн ачаран, ӑста алра пин ӗҫ ташлать. Мӑнуксене халь ӑс паран, кашни сан пек ӳсме васкать. Тӑвансемпе атте пуян, ун кӗреки ялан тулли, ҫӳҫ ҫуралнишӗн ан кулян, аннешӗн эсӗ чи чапли. Ҫапла, чи чапли, чи маттурри, чи хитри. Ҫапла. Ҫакӑн пек ӑста, пултаруллӑ, маттур хӑна пирӗн патра паян хӑнара. Альбина Юрату. Ҫапла. Тав сӑмахӗ сире калатпӑр ирех пирӗн пата килнӗшӗн, ҫавӑн пек пире савӑнтарнӑшӑн, пирӗн халӑха, хисеплӗ радио итлекенсемпе телекуравҫӑсене сире малалла та ӑнӑҫу сунатпӑр. Мана вара сире ҫав пек мана хисепленӗшӗн, чӗннӗшӗн тав тӑвас килет. Эпӗ те сире пурнӑҫра паллах ӗнтӗ ман хушма ятӑм юрату пулнӑ май юрату сунатӑп. Эсир халь ҫамрӑк-ха, сирӗн пӗтӗм пурнӑҫ малалла. Ҫавӑнпа та хӑвӑр пурнӑҫӑрта питӗ илемлӗ юрату тупмалла пултӑр. Ҫав юратупа киленсе ҫӗнӗ чӑваш ачисем ҫуратмалла пултӑр. Вӗсене чӑвашла калаҫма, тӑван чӗлхене, тӑван ҫӗршыва юратма, чун хавалӗпе парӑнса хӑть ӑҫта кайсан та чӑваш пулнипе мӑнаҫланма вӗрентмелле пултӑр. Тӑван халӑхӑма вара радио енсене, телекуравҫӑсене эпӗ, паллах ӗнтӗ, сывлӑх сунатӑп, телей сунатӑп, ӑнӑҫу сунатӑп. Ҫак пурнӑҫра нихӑҫан та ӳркенмелле мар, ӗҫлемелле. Ӗҫлесессӗн, тӑрӑшсассӑн эпир пурте пӗрле хамӑрӑн тӑван ене, тӑван ҫӗршыва, хамӑрӑн тӑвансене тивӗҫлӗ ӗҫсем туса хамӑрӑн пӗтӗм чун хавалӗпе парӑнса ӗҫлесе чечеклентерӗпӗр. Тӗрӗс-и? Тӗрӗсех килӗшетпӗр сирӗнпе.